Yog tus me muam ntaub. Cas tshuav koj ib leeg na xwb. Yuav thaum twg nej li mus tsev los nej tsis mus? Tsis ua li mus koj yog. Peb ces ntshe tej ib chim lawm xwb os. Xav pw kawg tab tsis muaj leej twg ua txuj yaum yus pw li as. Hnov tias koj twb tag thiab no ces ntshe mus hmo no xav lauj. Tuaj tom no ntshe tsis tau ib tug hluas nkauj li, qaug zog kawg li. Cov nej twb tsis tos tias siab kawg. Peb mus thiab, noj tas lawm thiab. Tab sis qaug zog kawg li. Koj niam koj txiv lawv tuaj ua si thiab los? Koj ib leeg xwb puas yog? Ob tug ntawd nws ncuav qaub xwb yog. Yeej yuav tsum yog ncuav qaub lawm xwb, kuv twb paub hnov hais lus ncuav xwb. Yog mas. Coob kawg.